إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Вай Делан элча Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, РабиӀа бохуш асхьаб хилла цуьнан, жима стаг хилла, миска стаг хилла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуллакх деш, ламаз эца хи хьадахьаш, Ӏаса дӀахьош хьалхара лелаш хилла-кх. Иза дика хьажарна дукха везаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь шега хьайна езарг еха аьлла. ХӀун еза хьуна, РабиӀа? Рицкъ деза хьуна? Дуьненан даьхни деза хьуна? Миска стагана хӀун деза ду? Я чо хӀусам еза хьуна? РабиӀас цо аьлла: أسألك مرافقتك في الجنة, хьоьца цхьаьна ялсамани чохь хилар дехаш ша, аьлла цо. Ялсамане ялар пайхамаре карахь ма дац, и Аллахе карахь ду. Делахь Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан пурбанца шафаӀат йиш йолуш ву-кх. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: فأعني على ذلك بكثرة السجود. Шена цу тӀехь гӀо де ахь дуккха а сужудаш дарца аьлла. Хьо шена юххехь ялсамани чохь хила лууш велахь, дуккха а ламазаш де, шена юххехь хир ву хьо аьлла. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хаттар кӀел вай нисбелча, вай хӀун деха мегара? Хьайна цхьаъ еха аьлча, дуьххьара коьрта чу догӀуш дерг дуьненан хӀума ехар ма дуй? Ялсамани чохь хилар доӀа де аьгдар вай, я дуьненан цхьаъ йоьха кара вай, я РабиӀат санна чӀогӀа хӀума аьгдар вай, хьуна юххехь ялсамани чохь хила лаьа аьлла. Аллаху аӀлам, Далла дика хаьа-кх вай хӀун аьгдар. Цхьана буьйсанна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумарца хьавогӀуш волуш, Къуръан доьшуш ламаза тӀехь цхьа асхьаб карийна царна. ТӀебахана ладоьгӀча, чӀогӀа доьшуш хилла, буьйсанна ламазехь дешар суннат ма-хиллара. Ӏабдулла бин МасӀуд хилла, Дела реза хуьлда цунна, тахӀажжуд ламазехь Нисаъ сурат доьшуш. БӀолгӀа аят дӀа ма даьллехь, Ӏабдулла доӀа дан волавелла. ДоӀа деш Ӏабдулла волуш, Делан элчано олу-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: سل تعط аьлла, хӀай Ӏабдулла, хьайн доӀангахь Деле деха, ахь дехнарг хьуна лург долуш ду хьуна аьлла. Мел чӀогӀа доӀа ду, элчано тешалла дина, эццехь Ӏабдуллас дехнарг, МасӀуд кӀант Ӏабдуллас, цунна лург ду аьлла, элчано тешалла дина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа аьлла элчано: Къуръан ма-доссаре хаза дешаш волчо оцу Ӏабдулла бин МасӀудо ма-дешшаре дешийла аьлла. ШолгӀачу Ӏуьйранна шен бусулба ваша Ӏабдулле кхаъ баккха сихвелла Абу Бакро вахана аьлла-кх: сийсара элчано иза элира хьуна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ахь эцу доӀа дечу хенахь, деха, ахь эцу дехнарг лург ду элира хьуна, хӀун дара ахь оцу доӀанехь доьхуш дерг аьлча, Ӏабдулла бин МасӀудо аьлла, Дела реза хуьлда цунна, эццехь доӀа деш вара ша: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد. Духург доцуш долу ийман доьху ас хьоьга, везан Дела. Хийла нах ийман хьаладолуш, гӀеллуш, я динах арабовлуш, я ийманах дӀабовлуш, мел чӀогӀа ийманаш деш гӀеллуш хилла-кх. ЦӀа духург доцуш долу, юхадарг доцуш долу, оьшург доцуш долу ийман деха ас хьоьга аьлла хьалхара дерг. ШолгӀа: ونعيما لا ينفد, цӀа дӀадарг доцуш долу ниӀмат деха аьлла. Дуьнен чуьра ниӀмат дӀадала, я кӀезгла, я тӀаьххьара дӀадала. ЦӀа дӀадарг доцуш долу ниӀмат деха ас хьоьга, ялсамани чохь долуш долу. ШолгӀа Ӏабдуллас дехнарг хилла иза, элчано деш тешалла долуш, эццехь ахь дехнарг хьуна лург ду хьуна олуш. КхоалгӀа доӀангахь цо доьхуш дерг хӀун хилла? ومرافقة نبيك في الجنة. Ялсамани чохь хьан пайхамарна юххехь хилар деха ас хьоьга аьлла. Ирсехь Ӏабдулла бин МасӀудан, цо эццехь дехна долу и кхо хӀума тешалла деш дехьа лаьттача, Делан элча ву-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу доӀанна хьуна жоп лург ду хьуна бохуш. Кхаъ баьккхина, Абу Бакр дӀа ма ваханехь, Ӏумар тӀехь кхача, сахьихь хьадис ду хӀара, иштта дӀадийца веанера ша аьлча, Абу Бакрс вена баьккхий шега кхаъ аьлча, дика хӀумангахь Абу Бакр хьалхавала-кх шех массо а хенахь, элира Ӏумарс, Дела реза хуьлда царна. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна юххехь ялсамани чохь хилар ма лакхара дарж ду иза, лакхара ойланаш йолуш болчу наха сатуьйсуш хӀуманаш ду уьш. Церан когаш лаьтта тӀехь делахь, ойланаш стигалара седарчий долушехь ю. Иштта лакхара ойланаш йолчара сатуьйсуш хӀуманаш ду уьш. Фирдавс ялсамани ю. Иза уггар лакхара ялсамани ю, ялсамани чуьра коьрта диъ татол цу чуьра хьадолуш ду. Ялсамани чохь уггар лакхара макъам васила ю, Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: И васила макъам цхьана лайне бен хир йолуш яц, шена азан динчул тӀаьхьа василат йоьхуш доӀа динчунна ша къематдийнахь шафаӀат дерг ду аьлла. Ӏелам наха бах, и васила Мухьаммадан хир йолуш ю шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бух хӀун бу, бух дар бу, хӀора азан тӀехь бусулчу наха иза йоьхуш хилар, Дала иза бусулчу нахе ехийтар, Делера вахьюнца иза долун дела, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, макъам ю. Цул тӀаьхьа ялсамани чуьра лаккхара макъамаш ю пайхамар макъам дӀаяьллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Жовхарах дина долу хӀусамаш ю, тӀигӀ-тӀигӀло а йолуш, шайна кӀело лелаш тата волуш йолуш, уьш Делан новкъахь кхелхинчарний, баланаш, цамгарш тӀехь собар дина болчу наханий, вовшах Делан дуьхьа дукха безаш болчу наханий лург йолуш ю. Иштта пайхамарна юххехь хилийчул Ӏамалш йинчарна а лург долуш даржанаш ду уьш, пайхамарна юххехь хилийта, дуккха а ламазаш динчарна, суннат ламазаш мел дукха ду, хаза гӀиллакх хилчарна, боберийн гӀуллакхе хьош хилчарна, Далла а, элчанна а даггара муьтӀахь хуьлуш, тӀоӀат йолуш, Ӏасалшах ларлушчарна, пайхамар дагардина хӀуманаш ду уьш, шена юххехь ялсамани чохь хир берш бу бохуш. Цул тӀаьхьа кхин а лахара даржанаш ду ялсамани чохь: «ولكل درجات مما عملوا», массарна а шаьш йина йолчу Ӏамале хьаьжна хӀоранна а шена даржанаш ду ялсамани чохь бах. Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏаламашах къинхетам беш вайтинарг ву Дала. Адам, жин, кхидӀа мел долу Ӏалам АллахӀ воцург, Мухьаммад вайтарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делера къинхетам кхаьчна цаьрга. Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггаре а сийлахь тайпа дерг ву, шен хьаваьлла меттиг еза ерг ву, шен даржа лакхара дерг ву. Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀо цунна керло хьекъалш цецдохуш, муӀжизаташ лелайтина, цо Деле дехча бутт шина декъе бекъабалайтина, йоӀ-м алсам ялайтина, хьайбанаш цунна хьалха йистхилайтина, тайп-тайпана долу шен заман чохь, тӀаьхьара заман чохь хир долу хӀуманаш хьадийцайтина, цо ма-дийццара хила хуьлуш хӀуманаш хьадаьхкина. Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къематдийнахь дуьххьара шен каш хьадастоделла каш чуьра аравогур ву. Миллиардами нах кешнаш дастаделла, цу чуьра арабовлабеш бу къематдийнахь. Дуьххьара хьенан каш ду дастогдерг? Мухьаммадан дерг ду. Дуьххьара оцу ялсаманин тӀам озийна, ялсаманин неӀ хьаеллург ерг, цу чу вашийна пурба лург дерг Мухьаммад ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Къематдийнахь дерриге а адаман хьалхара: «Я АллахӀ, дӀадоладе хӀара хьисаб», – аьлла, шафаӀат дан шена пурба лург дерг, и шафаӀат дерг дерг Мухьаммад ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Адам доьзалан массеран а эла а ву. АллахӀ Делера сийлахь къинхетам, маршо хуьлда оцу пайхамарна. Цуьнца цхьаьна цхьаьна ялсамани чохь вовшах тохийла вай. Цуьнца цхьаьна хир болуш болу Ӏамалш ян тавфикъ, ийман лойла вайна. Лераме бусулба нах, дуккха а тезеташ ю вайна юьллуш нах дӀакхелхаш. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар хьокъехь долу, цунна дозаллаш дуьйцуш долу къамел дӀа а даьлла, кхечу къамел тӀе болуш бу вай. Пайхамаро аьлла: «ولا تموت نفس حتى تستوفي رزقها». Цхьаллиг цхьа дегӀ лерг ма дац, шена яздина долуш долу рицкъ диъна даллалц, иза кхочушдаллалц. Кхечу хьадисехь пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Адам доьзалхо кхуллучу хенахь ненан кийрахь, цунна чу сакхвала хан тӀекхаьчча, Дала малайка дахайта, диъ хӀума дӀаязде аьлла амру а до цуьнга. «بكتب رزقه», оцу адамийн рицкъ мел ду дӀаязде, «وأجله», цунна дуьнен чохь йолуш йолу хан дӀаязъе, «وعمله», цо лелорг дерг дӀаязде, «وشقي أو سعيد», декъала хирг ву, дакъазорг ву дӀаязде. АллахӀана дерриге а хӀума хууш ду, цундела Делан кхел яздина охьайиллаш ю. Вай болх хӀун бу? Ӏамалш яр, дика болх бар. Кхел яздина охьайиллина хилча, оха хӀун лелош ду аьлча, пайхамар аьлла-кх, Ӏамал е, дика Ӏамал яр, декъала болчу нахана аьттина ду шуна аьлла. Вай болх Ӏамал яр бу, Делан болх, Делан кхел ю, цунна кӀорге гӀерта, ца гӀертача, Далла муьтӀахь хилар бу-кх вай болх. Вайна хаа ма хаьа, АллахӀ Дела цхьанне а зулам дерг долуш вац, ша бохург динарг ялсамани чу гӀоьртург волуш ву. Дуьххьара цунна дӀаяздош дерг хӀун ду? Рицкъ ду. Шена яздина долу рицкъ аьлла, цхьа хӀума совнах кхаьллаш йолуш вац иза. Оццул дукха Дала вайна хьалуш дуьнен чохь дууш долу рицкъ, тӀаьххьара багах яздина долуш долу рицкъ, иза чоьхьа даьллачул тӀаьхьа кхин цхьа дакъа кхалла мегург дацара аьлча, кхин цхьа дакъа оцу бага чоьхьа яьлла йиш йолуш яц, хӀунда аьлча цунна кхин рицкъ яздина доцуш дела. Молуш долу хи, дуьнен чу бевлчхьана дуьйна стагӀа вай мел долу хӀума дӀадагардича, тоннами хӀума мел хила мега вай. Кхин цхьа стаг мала мегург дацара аьлча, кхин рицкъ дац-кх цу кийра даха йиш йолуш. Цхьа къура даа баха мега дац аьлча, рицкъ чекхдаьлла, кхин цхьаллиг цхьа хӀума чоьхьа яьлла йиш йолуш яц дегӀан чу. Рицкъ яздинарг ца догӀуш а дуьсург дац шуна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шайна тӀеда хьеделлера аьлла, хьарам агӀор ма лахалаш аьлла. ШолгӀа цунна дӀаяздинарг хӀун ю? Оьмар ю, оьмар чекхъяьллачул тӀаьхьа Кхин цхьана сахьтана гӀуллакхаш дӀадерзо кху дуьнен чохь мел даккхий гӀуллакхаш делахь а, дан дезаш, чекхдала дезаш хӀумаш делахь, цхьа жимма цхьа сахьт эшар тӀаьхьататта йиш йолуш дацахь. Цхьа минот, цхьа секунд тӀаьхьа хьалха хила йиш йоцуш, оьмар билгалъяьккхина. КхоалгӀа, цу дуьнен чохь дагадолуш долу белхаш, мел дукха белхаш ду вай, кхин а мел дукха ойланаш ю вай, белхаш дан, гӀуллакхаш чекхдаха. Кхин цхьа уза тӀаьххьара 200 тӀетоьхначул тӀаьхьа, кхин цхьа уза 200 тӀетоха мега дацара, кхин хьуна я яздина Ӏамал яц, кхин бан болх бац бисина. ТӀаккха хьан оцу Ӏамал яй, хьан дуьнен чохь ахь оьмар дӀа муха яьхна, рицкъ муха лехна, Дала бохуш долу пайхамаран некъа тӀехь хиллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо декъала хиллачарах ву я декъаза ваьллачарах ву. АллахӀ Дала вай рицкъанаш диканангахь дойла, дерриге а рицкъанаш дац дӀадовр долуш, муьлха дерш дац, ялсамани чохь дерш дац. Дуьнен чу рицкъ шена барам тоьхна ду, эхартан рицкъ муха ду, АллахӀа вай Къуръан чохь аьлла-кх, ялсамани чу бахана болчу наха эр ду боху: «وإن هذا لرزقنا», яра тхан рицкъ ду, Дала тхуна хьаделла ялсамани чохь. «ما له من نفاد», цкъаллиг цкъа дӀадар долуш ма дац иза. Цкъаллиг цкъа дӀадар долуш ма дац иза. АллахӀ Дала оцу рицкъан ахӀлунах бойла-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، رحمكم الله. Валар дуьйцуш Дала Къуръан чохь дуккха а ма дийццарий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь дуккха а ма дийццарий, маьждиг чохь мимбаршкахь тӀехь сих-сиха дийца дезаш ма хилларий валар. Вала ца луш цхьа а вуьсург ца хиларх тера делахь, тӀаьхьабисинчара хӀун дан деза? Бала безаш бу бохуш, дерриге а хӀума дитина Ӏе йиш ю вай, Ӏе йиш яц. ТӀаьхьависина верг шен эхартан кечо ян еза цо, ийман, дика Ӏамал ярца эхартан кечо еш. ШолгӀа, дуьнен чохь а дика болх бан беза цо, массо а агӀор чӀогӀа хила безаш бу вай. БелхаӀ меттигаш, еш йолу хӀума ян ховш, Ӏилман тӀехь дика доьшуш, муьлххачу агӀор хьекъал долуш, шена а, нахана а пайда бан кеча хила везаш ву-кх стаг, ша лагвар я чуьра цхьаъ беш, беш дӀакхелхинера аьлла, гӀелбала йиш йолуш бац бусалба нах. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде дӀахӀуттуш хилча хьан карахь девзиг а йолуш, дӀахӀуттуш къематде ду тӀедогӀуш. ХӀунда аьлча дӀахӀоттале лаьтта бухе дӀа а Ӏуьттина, дӀайогӀу хьо кхеваг велахь, дӀайолахь аьлла. Цу тӀе, цул тӀаьхьа нах беваг болуш бац. Стом латог буй техьа? Стом латабахь, ца латабахь, башхо яц, дӀайолахь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дӀайохарна хьуна ял ю хьуна. Хьайга далуш дерг хан ялахь, де бохург ду аса. Цул тӀаьхьа хьуна ял ю, хьан ният ду, къематде тӀекхочуш доцуш, иштта вай санна Ӏаш хилчий, кхин а чӀогӀа дукхаваха, дика болх бан беза-кх. Вай дӀаболахь тӀаьхьа тӀебогӀучарна хир ду аса, хьалхачара дан а дина тӀаьхьачарна дитичий, бусулбачу нахана тӀаьхьа тӀебогӀуш хала хилла. Хьалхачара дуьнен чуьра гӀуллакх тодина Ӏадиллина ца хилча, тӀаьхьа тӀебогӀучарна кхин а галдолуш хилла. Цундела вай дуьненан дахарехь дӀабоьлхуш мел бу, дешарца, балхаца, кхетамца, ницкъаца, массо а агӀор чӀагӀбелла, эхартан кечам беш, дика Ӏамалш еш, ийман лардеш дӀабаха беза вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.